Kardom pini bertar jikta pini prime time news tan bang pinili monitor pi aprang si bertang don ben cebajer midam dia aprang bertang kung pi jikta Bokajana long ahem dam si Dr. Atum sekilang dam asai kideng pon Jingtur kamsa aki hai Edmerson kamsa supuamen pen rong klarbong bir lalong sang sabun jang tu hai hui don in koi ara tumapan kiraptun Langsung mepi long kathar arong along field development patang serak Japan risoi jangpen kachoning ripon Jaipong aratum sekelang ahem doko kapita Jaipong aratum keso kacelang kisung nang Bertang kong PR jig dada pit putar bertang tot pen cebajer midam senang Langhin pen kilometer kep an kehelo Jaipong PHC amo ke wang wiajok ranatum kiso kacelang jedim kadure penajok kisung nang Lakha Krahini Langhin constituency angkang Langhin pacar pen kilometer kep an kehelo Jaipong PHC tokok anta Jaipong arat kiso kacelang kisung nang Pinpur mela bangsa Jaipong PHC along ajar dingklui pen taladak ajara department a doktor awe nurse awe anchotakali chokidar anta awe PHC tokok apita avide lasonsi nangmanlo lasonsi aningkan wangta papar bomlo halapur raratum kiso kacelang kiune phanke Langhin dokmukasi cheponanglo Anjot kali hospital hemta chainong aroy ingnamsi nangmanlo pusi Jaipong aratum jongpon lasinon kiwangji aningkan ke labangso hospital pareng tupo pusi hadak Jaipong arat kiduatum Karbianglong Autonomous Council CEMEM atomapat joining report pedo Pulani pen berta pangdakpon Deboram Kathar News 24 Karbianglong Long Kathar arong along job card pen ke klampon field development aputhak Prabjen pen ke patang jia phansi rongari soe jang atumahin pen kachoning ri Pulani constituency ke Parlo Biswanath Pathar polling station angkang Long Kathar LP school Pathua Klamalong job card pen ke klampon field development mate Pathua Klam ke paklam pleng pechotlang lasi Prabjen pen paklam nang jipura Long Kathar arong ari soe jang atum pen choning ripon pedo athenona sona porahut ason ke Pathu Charlie nang jia porahut Charlie long le dadlo Long leki thok nang jia arong soma desen gravel si thogrong lasi laso atima long paklam pemira halapu long lekang ra edadim Long le thok paminang popusi Long Kathar arong risoi jangpen choning ripon pedo Kadam nilitum pini nalitum long puthar na chini rialam the bangala pulo je nilitum riso ma klengdun keng sa puchitong advance nilitum chingwai lo je puluni constituency ang kang Bisnath Pothar apias bangso along Long Kathar intiarong pineng ani Itaren tempi amikan ke Long Kathar intiarong si job card ke claim lo lasi bangsa job card ke claim along asa ko mane kechok chiason dokok apo si nilitum nang tum hanak siniri nang kolo ladak longli ke thok nang ya bang ke hula pokal nok lang si thok damason de nitum kadu ga beta ni insan ji nona bang ke akar nu along thok dam de si aphira klam long si nang thok pi o ma si ni ta sap o ni ke oi dola aku yong si thok pen nang paklam pi lep son te ni tum tala bang te ni samji nona bang ke tangka puno beneficiary tum kadu ka betum sitame bang nona ke chu elo ala pen te ulai elo Pulani pen berta pangdakpon Deboram Kathar News 24 Karbianglong Pinili Green Tea Bagan along Bogajan 30 bedded civil hospital atumben patir piponsi ahem dampen kiso kelang damasai kideng pon Bogajan 30 bedded civil hospital angkang li Green Tea Bagan havar raratumapan adon se kelang pon asai kideng ni pli aru ningkan serini ra inquiry ni pen pangcheng ponsi ni cranial cap aru arni pen pajot ponji lapen se kelang pon asai house to house fever survey EC influenza like illness tiek pen ILI kini severe acute respiratory infection Tiek pen SARI asai dengpon lo bangso sekelang pon asai ke patir pipon laki SW Lalchan Sharma Bogajan PHC Li Green Tea Bagan Asap Mrs. Kasian Rong Hangpi Tapan Chakrabarti Bagan Pharmacist Lapen Bina Monda Health para lang itu mahin pensi bangso asai dengpon lo kadokabe dona pai paro inira krepang bang pen bangsuri sira inquira sekep ara apai do pusi herangke home report ahot birtalong don Bali Pathar pen berta pangdakpon Jodno Singbe News 24 Karbianglong Pinidipur rong klarbong arong along Edmerson kamsahin pen sang han lapen akenangay hoy kirap kipajordam asay kedeng
Pinyada por phai ke ba por malom admerson kam sa hin pen ametha sopo chingthor kam sa men panosi diphu rong so piang kang berla rong klar bong ala atuma phan covid-19 awo pen chongda chotelo athai ka pen kisunga tuma phan ametha khia dat pen doning koi ara tuma phan sang sapon la pen jangthu kera pajodam la pen hada ke do ara tum kirap ka chodinga tum sitame alali kram sa sango la puson kisunga por hot kirap ke pajodam thega putha kichoro pajodon Basam kram sa pen sila bang so sang nang ron pon loi tum rong klar bong jas bitran tu sing testona atum phan ka ching hon pen jok sing tum han sang pen inti la pen jang thu lang li si ron pon la ini tum la rong klar bong along la ini don kre o doning koy farman pan itu ching hon asar et ma som kam sa lang li hin pen si sang vin pho la pen ti rakiji jang thu ai bong bong sabun li plang plang lang li tum phana kirap nang pilo apo selang li phana me churu parpik lang tum hemisi phan tame lang li tum non pilthe lockdown na hot akisung husame apo sona sabe kirap kilong sam pe na pot ni tum ning samlo Diphu pen berta pangdakpon imoniteron pi news 24 Karbiang long Pini berta lapan sikang tonilo tumi thakmi kardom